Ja aitäh, head kolleegid, kõik, kes meid vaatavad läbi interneti ja mu keel tegelikult ei paindu ikkagi jätkuvalt ütlema ei hea peaminister ega üldse peaminister, sellepärast, et täpselt nii, nagu selle arupärimise teema tegelikult ju oli Kristen Michalile peaministrina jätkamisest, siis täpselt nii, nagu on öelnud meie põhiseaduse üks loojatest, Jüri Adams, korduvalt ja korduvalt, et sellisel valitsusel, nii nagu see on praegu pukki pandud, loodud, ei ole legitiimset mandaati ja tegelikult selle valitsuse, nii-öelda selle jutumärkides valitsuse juhina ei ole ka Kristen Michalil tegelikult mandaati. Ja kui ma oma küsimuses vihjasin sellele, et kas ta üldse peakski siin praegu olema meie ees ja meie küsimustele vastama, kas avalikkus siis annab oma hinnangu loomulikult, et kas me neid vastuseid oleme saanud ja kas avalikkus on ka nendele küsimustele vastused saanud, siis ilmselgelt ei ole, aga ikkagi, kui arutada ka veel seda teemat, et kas meil üldse ongi praegu legitiimset peaministrit, siis see on väga-väga kahetsusväärne, et ja seda on ka eelkõnelejad juba maininud, et me oleme Eesti riigis nüüd sellises olukorras, kus me peame üldse selliseid küsimusi esitama või midagi siin kahtluse alla seadma. Et tõesti, kui 10. märtsil 2025 siis Sotsiaaldemokraatlik erakond eemaldati valitsuskoalitsioonist, siis kui meil oleks päriselt õigusriik, kui meil päriselt kehtiks põhiseadus, siis sellest on siin nii palju räägitud, ma olen ise infotunnis seda teemat tõstatanud ja ma olen kogu selle teekaardi nii-öelda ette andnud ja sellest, nagu ma ütlesin, on ka Jüri Adams rääkinud, kuidas see kõik oleks pidanud minema, et see oleks olnud seaduspärane, et see oleks olnud õiguspärane, et see oleks olnud põhiseadusega vastavuses, siis kahetsusväärselt see kõik nii ei ole. Ja see on asi, mis seda kõike raamistab meie kõiki tänaseid arupärimisi, ka neid eelnevaid arupärimisi, mis olid energeetika teemal, ka neid küsimusi, mis ka selle arupärimise raames on esitatud meie maksundusest, meie maksusüsteemist, et kõik need vastused tegelikult nad võivad meile meeldida või mitte meeldida, aga need vastused ja kõik see, mida te tegelikult teete, ei ole paraku legitiimne. Ja seda enam on äärmiselt kahetsusväärne ja kurb, et te seisate siin Riigikogu ees ja kui me arutame energeetika teemasid, siis te tänitate siin Eesti inimeste kallal, kes on mures oma elukeskkonna hävimise pärast, looduskeskkonna hävimise pärast seoses nende tuuleparkide püstitamisega üle Eesti. Ja te tänitate nende mures inimeste kallal, et miks nad käivad üle Eesti kohalike omavalitsuste üritustel kohtumas tuuleparkide arendajatega, nendega väitlemas, et miks nad tulevad sinna kohale, miks nad bussidega kohale tulevad, miks nad ikka ja jälle vastuseid saamata küsivad küsimusi nendel kohtumistel. Aga inimesed ongi päriselt mures ja seda oma elevandiluutornist ülevalt alla vaadates. Euroopa Liidu, täpselt nii nagu Rain Epler ütles, Euroopa Liidu poolt tulnud korraldusi täites, te ei adu absoluutselt. Inimesed, kes on mures, et nende elukeskkond muudetakse suureks või elektritootmiskompleksiks, mille nad ise kõik ka võttes ise neid nii-öelda tarbija riske selle kõik kinni maksavad ja samal ajal, kui valitsuse mahitusel arendajate äririske Eesti inimeste arvelt maandatakse,
Ja kui Eesti inimesed sellega rahul ei ole, siis te nimetate neid, ma ei tea, igasuguste nimetustega, lendavaks tsirkuseks ja mida kõike me oleme siit teie suust kuulnud. Ma paluks lisaaega ka. 3 minutit lisaks. Ja aitäh. Aga ma tuletan teile meelde, et need samad arendajad tulevad samamoodi bussiga kohale. Ja need arendajad ei ole üleüldse mingisugused suured arendajad, need on mingisugused ühe mehe ja olematu kapitaliga ettevõtetest tulnud inimesed. Ja see on see seltskond, kellele teie illegitiimne valitsus tahab laiali jagada Eesti rahva raha, praegu 2,6 miljardit ja tulevikus rohkem, 15 miljardit, isegi 20 miljardist on räägitud. Ja nüüd on Erkki Keldo veel öelnud, et riik kavatseb neist üldse üle sõita ja on ähvardanud, et kui tuuleparke juurde ei tule, siis võivad kohalikud kaotada sootuks otsustusõiguse nende lubamise või mittelubamise osas. Et mis asi see siis nüüd on? Et kas see on järjekordne tüüpiline reformierakondlik liberaalterror, et kui ei ole nõus ja ei luba Reformierakonna rahapesuveskeid oma õue taha või õue alla püsti panna, et siis te tulete ja püstitate need sinna vägisi või? Ja just praegu lugesin uudist, kus Kliimaministeeriumist siis ministrid Sutt ja minister Kuldar Leis on teinud sootuks ettepaneku, et hakata ka maaomanike õigusi riivama, ehk et kui riik tahab midagi kusagile püstitada, siis inimestele, kelle maad jäävad nende taristute alla, et siis nendele makstavat tasu hakata ka veel vähendama kuni 50%. Et mis asi see siis on? Mida te siin Eesti riigis olete teinud või tegemas ja olete teinud? Ja tulles tagasi alguse juurde, arupärimise sisu oli peaministrina jätkamisest. Kuna see kõik, mida te tegelikult siin teete, on illegitiimne, siis sellega ei saa mitte keegi mitte kunagi leppida. Ja kõik need inimesed, kes sellega ei lepi, nende sildistamine, nende kallal tänitamine, see on kohatu. Olete te peaminister või tavakodanik kõrgel elevandilutornis Kristen Michal. Aitäh! Nii, aitäh! Minu nimega tõesti mainiti ja mis mul on siis jutumärkides peaministrile öelda, et te ikka ei oska teisiti, kui ainult ülbelt vastata, et te olete üritanud seda muidugi sordiini all hoida, aga näed, ikka väga välja ei tule. Ja te ütlesite siin sõna võtnud Riigikogu liikmete kohta, et inimesed räägivad siin tõele mittevastavat juttu, vaadake see teie oma jutt, eks ole, mida Reformierakond on siin viimaste aastate jooksul kogu aeg rääkinud, et inimestele jääb rohkem raha kätte, teate, see on kõige suurem vale, mida siin üldse tõesti kunagi viimaste aastate jooksul räägitud on, et kogu Eesti tunneb juba omal nahal, et see ei ole nii. Ja saage ükskord aru, et propagandaga ikkagi lõputult tee auke ei asfalteeri, et kui ikka auk on augus kinni ja tee peal kulgejad seda omal nahal või mõne teise kohaga nagu kogu aeg tunnevad, siis ei ole võimalik neile lõputult rääkida, et me kulgeme ilusal siledal teel helge tuleviku poole. Ja see oli muidugi väga inetu, kuidas te järjekordselt ma ei taha öelda, mis potti jälle pähe valasite nendele Eesti inimestele, kes tõesti on oma elukeskkonna hävitamise vastu üle terve Eesti nende meeletute tuuleparkide püstitamisel, et see, kuidas te neid inimesi kohtlete, kuidas te neid sildistate, kuidas te neid mõnitate, kuidas te neid alandate ja nagu ma ka ütlesin, eks ole, et nüüd te tahate neilt ära võtta ka veel selle raha, mis riik võib olla, et maksaks kellelegi, kes oma maad annaks kusagil Eestimaa nurgas veel kasutada. Et see on põhimõtteliselt natsionaliseerimine, mille peale te lähete. Et see on ikka täiesti ennekuulmatu ja tõesti, mida rohkem te siin meie ees käite, räägite ilusast siledast teest, mis viib meid helgesse tulevikku, seda naeruväärsemaks te muutute. Aitäh!